Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Nur Rizky sama gua Mas Arges ya. Oke, jadi video kali ini gua mau bikin pure sound aja ya. Pure sound nih knalpot Aero. Tapi nih. Kalau video ini tembus di 2000 penonton, gua bakal tes sound knalpot ini. Bentar. Nih kita spill. Knalpot Samlong, guys. Nah, nih ya. Jika ini video tembus di 2000 penonton, kita bakal tes sound knalpot Samlong ini, guys. Nah, sementara kita tes sound knalpot nih Aero. Headernya dari Radamel Racing, guys ya. Nih RDML, headernya pakai ini, RDML nih. Stikernya bentar kita spill. Nih RDML. Nah, gua pengen tahu nih kalau dibawa jalan gimana sih suaranya knalpot Samlong ini, guys. Kayaknya enak banget nih. Ini gua sepil headernya, guys. Header dari Radamel ya. Tuh. Headernya cakep banget. Warnanya silver gitu ya. Kayak full bending gitu. Terus dia juga nggak ada pairnya sama sekali. Di bawah situ tidak ada pair ya. Tuh, nih. Nah, jadi rapi banget, nggak ada pair sama sekali. Dipadukan dengan Aero, tapi ini kan gue pakai bracket WR3 nih. Nah, ini harus pakai tambahan penggaris biar bisa pas ya. Karena kalau cuma bracket doang ini nggak bisa, guys, nggak nyampe. Tapi kalau pakai silencer yang Radamel ini pas, karena ya memang ini pasangannya. Terus nanti ada lagi, guys, knalpot yang 3/4-nya. Yang 3/4-nya tuh lebih ganteng lagi ya. Dia inletnya tuh gede, mungkin inlet 70 ya, cuman dia langsung dilas di sini, guys. Nih gua spill kan habis ini ya. Dia dari sini masuknya nih ke sini langsung gede ke sini. Modelnya dia kayak AR GP1R belakangnya tuh. Ntar kita spill ya nih knalpotnya. Nah, ini, guys. 3/4-nya. Oke, keren banget gak sih ini? Sumpah lu gede banget, guys. Dia nggak Samlong, modelnya Heckmon gini. Tuh. Terus ini langsung dilas di sini ya. Nggak ada pair-pair juga nih, langsung masuk aja. Jadi kita nanti cek sound yang mana dulu nih, yang Samlong ini atau yang ini 3/4. Terserah lah. Kayaknya sih Samlong dulu lah kayaknya. Penasaran juga gua, guys, kalau dibawa jalan tuh gimana. Oke, gua panasin dulu, guys ya. Karena ini belum dipanasin sama sekali, berapa hari udah. Suaranya set menggelegar ya. Aero dipadukan dengan headernya dari Radamel Racing. Suaranya, waduh, kacau sih ini. Nih, gua sepil tipis-tipis suaranya, guys. Set, kacau sih suaranya, kacau. Yuk, kita berangkat ya. Bismillahirrahmanirrahim. Suaranya kayak ada ngorok-ngoroknya gitu, guys. Guys, ya. Kosong. Moga-moga harus ramah, guys, sama warga sekitar ya. Dan gue juga gak berani kenceng-kenceng, masih di kampung gini, gak enak ya. Buset. Nembak-nembaknya ya, gurih. Kita langsung berangkat, guys ya. Nih kita bertiga aja nih. Mungkin yang lain nyusul.
Kurang gacor tuh suaranya. Nih yang gacor nih. Nih gacor. Waduh. Dari tadi dia ngeplok, ternyata mic-nya belum dicolok. Dari rumah ke sini ke sel ya. Dan mic-nya belum dicolok. Mantap. NR tipis-tipis. Wah, suaranya enak banget ya, bikin candu ini Aero ya. Tutup helm dulu. Nah, ini baru mantap. Permisi Pak. Serem nembaknya. Enak banget suaranya. Buset. Kita lihat backfire-nya guys. Wow. Buset. Kita mungkin lewat ini ya, lewat gacuan aja ya. Dia pulang ya ke Jabon. Waduh, ada acara lagi nih. Acara apa nih? Jangan-jangan lewat gang. Buset. Wah, jangan dong kalau lewat gang. Waduh. Oke guys, mungkin videonya sampai sini aja guys ya. Gak terlalu panjang-panjang banget. Sampai ketemu di video-video berikutnya. Terima kasih buat kalian yang udah like, comment, subscribe, dan juga share-nya. Makasih banyak guys. Semoga berkah buat kalian. Amin. Oke, see you, bye-bye.